Ayamana na ndo mwanchi umurigere libonekera kuri kuyena kwane una kwabere gukwego kyaso kubwate miroberio ya Ndizi TV na bwo nsubo musi nigo cyaragire cyinsa isato cyabona mugoroba kinga kingo kwarigania SMS amaya eri onkumenya una naraya na kwariganira senkera ere yobwikanu korera litanganke imati gataranyore gatiyari kwariganira tie asenkera ere yobwenge achiteduka kurama be anagora maberuna nere rigwantara riguchenche probox igutena bakombwata gabuna bambwate gabo kumbe probox imanto mbaro basibire sita bakambwata bakambekerania iga baganjere probox bakanyanje umusao yo mogotigerwa cingo mu butwo bogokera rero nabantu batamanyiri ime yo mu cyobosongo akomnya karende konyara kana na nyaranga na bomwana oyina bakenyire no mwana we kenyero tomumanyete ana bakoranga aite twakiremia le menge sana kurumutu umubiri bwo musayo gotoka para korene chingoma chongo kenyo ne mioro ensemo yage kona igere few proposals chiae ekole bwango ebeka bana balini ya senior secondary schools because in senior secondary schools no to bwate enough infrastructure no to bwate amagaje isaini byasimbiro abali mwabanene kugania baorokiwa ba grade 8 na grade 9 goso senior secondary chinga kya serikali ya boliwe kwango ya umurobero yo ayo mnaenda mango mwanchi umurigere ngo kwarigani ngumanya senkera ere yobwekirano asensemo ya Facebook endera tunyara witra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na baigase website yito nabako yasomo witra www.ndizitv.net eri otogendere gusanga asobwamo eri triane Evelyn Sero tokubwatira na asensemo imanyerero nigakoro kwa leader muse nabaigo Petronira mukera nero kwene kyachibichanere yogi cyawe keire asenkera bene gukwarira ntuchaka mayaye chinsa isato asenkera ere yobwekiranu awasomubere b'umusawo yo mubako gotoka asensemo yage kona yo toka se wodi ya Nyakoe meye bunge ya Kitutu chache South County ya Kisii akore nechingoma asomubero ye chyogo kenywa nemioro nyagosira serieta Edwin niga akageire goitwano mubiro yakoretwa asayo asinonyana bego tebekana buna nigo aro mukagerwa bwobosali korende ekyo kerire togo kokwaye nigo gitaramanyekana goikabono nege kore kyabage kugikerwa na bange ase obutwibwe bwabere bogo chakiwa cinga twego mubere onyagosira bogo kuruswa na koirwa goika asengendo muriketo Vincent Onyancha norbotyuru Nensemo yagekunda wodi ya Nyakoe kaunti ya Kisii nigo yabo goichano konene maiga jumubiri b'umusawo yo mugotoke mambi ya lero korene chinkoma chintindi asomubiroye naboigo asomutuoye asarokana gokenywa nemioro gakoneki akole kyono mugambi omokeja Radio Nkondo chinga kyecho niga mochori bakomukia lichiko asamago kabo ali naboka akomnya karende konyara kana na nyaranga na bomwana oyina bakenyire no mwana we kenyero tomumanyete ana bakoranga aite twakiremia le menge sana kurumutu ntobaza kumukiga tambukiryo Kenya yo goita abantu tumaidinga yiteretu egera asara ire manyinga taikorrekana oyo mubwenka ya Nyagosira dwini ni gobono agote yabuna Nyagosira ni gabuni wachibesa shiringi 200 noina botali musalia azikole n'abandi bakumukagera koba umusalia yani umumuro kono kumera makweli aya nikamecha kete sabantu be pikipiki no mubolenge kurukale lakini after bayirete baimugeti kune den kuru tauni go chaga nali amangana achagete ko bono bobe singencho nali ba mwagete nagento bakumwetera miambiri konora nyagitari tole maybe tote konora nguriki kwale lakini singencho akurabera nyagitari asokoro ono igoro nali achi muisonde nali arwete nyagitari igoro nali achi temuchengo naliache tekwerigerire nanyina boni gagatomokana buna mulete y'abantu bakagere kuba basalia senseme yegani gabagakori kubangoiga asa abantu babeka maisamore buna Nyagosira ngati yabali bara bakagirwa bo basalia kolendo mugambi omugakorwa enseme yuni gatugutera engane yware
ase list nere yari getukale karake angechi wiki sato iganye chikale koeta itali ya nari rochoro nande ligari alenga abantu abange balenge babogeka list ya kabere gacha nande tindo jiri itali ya yoro ne ya gatatu mbona na nyora nande tindo jiri itali ya yoro ekero obutuki obogendrete yamanyakana boigo tari basari boka muleta ababerega kubwatukwa korende abantu bakagera ko babarogi boiga muleta abo nigo abwatukirwe well narigererie ende yabarogi imboni kana nyora paka kana nkorigere ngabarogi abantu bali kirara mboni kana nyora actually ekena kiagara paka yacha kutoka so maete lakini matumenyete kama ntayo menyete mnakio menyete nkio karabotuko lakini list nara era nkagertio se morogi nara na nditi manje na kio morogi yakoreka in the first place so list ya morogi tindanya ira it's not all that powerful montara tavenga ne list ero yo mine korengana no mugambi kurenseme yuni gagote abuna tiramanyakana boikera numbara bya bakuri kamuleta yo nako yabwatuka ana oyo kolika is just anonymous monto kolika gente ketamanyiri lakini ndeke nengelinga onde bwensi umanyete ngo mwana no mogoso olenge tale ko Kenya gati yabasaye kurwa senseme yuni go baichanege karekyo asabaga nigatambo kurukia bango gokorwa anemone goro yobosalia naboigo no abantu goitwa asensemeye list nelikire egitutara amanya kene likire mbali bakuiba ose mbali babekereire twarugo saba asimu ikero nye murika kumanyona kubwatwa mwaruwancha mutike kuiba toigwete ngebinto mbire binge bigokwanu there is some list tia bete sekenyoreke nga gosenga nini but intora ene kianga yunero oyo mobo lengororo but I know omongwano oyo nigare omongwano re very peaceful keroko morora nande he has been my friend, he has been a friend of many ngonyororo gokora chigasia echiko tagete komanyanga what caused the death of one of us oyoro mwana yuti ominto nore shwa chibande chinero ibete singenchu nabo goitubekeru chibande takuboka tataina chibande chinero ibete chibande chine nabo muntu agutu chibande kuruga ni unia bekega nabo no roboti tokonyora una chilist nchiro marakabire entangania gotebekana ko bangati yabasaria kurwa sensemeye nabo igelist ende itwanyara konyora asesimye yemo ibon twara korokigwa etokomanya gubuna abantu bali bakagera ko babarogi ya sensemeye aho begelist yabo yaberege kulikwa nengana turanyara ko robotukia sobu ime irikonyara komanyana ali agende tokolekana asensemeye kuripoteri ya Ndizi TV kurwa asensemeye gekona imeje wodi ya Nyakoe county ya Kisii iritirana nchinkuru kwa Vincent Onyancha. Miamano murikeito Vincent Onyancha se oroboti ururikiranu gati abonchorera kurwa se chiro ya keroka nigo bakwerera okunyorwa kwabo gokoigora ebiasara litkoria lero kubwatikana no koboera koibwa no kurobeka no kugwarubira gokorekana kurendeti gokorekaneti abonchorera abo bakorawa na Felistas kwambuka nigo babere bakwemurunganeria ogokonga kwobogima na monoko bamotia egati yabachumbe abo babete bawake kura yogo itabera no weti wa kumuswada wechpesa uyo nonyana bobete ko gotuguterwale n'umurayibwense Dr. William Samuel Ruto asechinga kiechoni go egati abana boda boda baba bakokoboko ngane yo na gotogia egati abarai abo bagenderete ko baikiraneria asechinsemecho asebabudya barai bonsi kweneki abunango ikirane bara magendero korengana ne chira chire babete bakubaliera bunatokumanyigwano muriketo Paul Kapokara kubwatekana mune chira cyo bulimo echo korengana mu nabamenye kurwase county ya Nyamira bagendera ko bakomuchumura yo munene bwense nigo abonchiriya abayigane ne bari abangina kurwase orogongorigarwe echiro ya keroka bagendera ko bakomuchumura yo munene bwense kogenda bulega mune chira chiri aliete chinga kiche campaign nigo bemurunganire na kwemurunganira kubwatekana muno kunga kubugima kera twali wakire government echi kuraga batatebetinga bagochigotorora nabangina nintu bagochikoa priority mama mboga ebiasara byaito byagule pi wetera ama ense yakongire gaki mware gwancha ense yaito buna totagererete iga mwanche ense ye moiki usuru eye togotabunga usuru ruto gaki otare gwancha ikakorwa moteigoro bweke yo ikense pi erinde gaki na intu ense yaito irana buna yarenge abonchiriya abayiga boigo nigo bamuchire egati y'abarayi abo bachoretwe abo bagenda na kohaka ekura yo gwetia omuswada oyo kanyaro orengere go chikinyara kabagokoreta egurubene nego chase abananchi egento batebire nga asentunda yende yo koria chikura mbago chikinyara kaba bakobalirira nainde baminta abachumba baito ababunge baito motarenge gwanja nintu tu abaerekte tiakara mware gotosorra ngora ngaki kaki ngachikura chemba korra amagendera nayo gwaka yesi mwachiete usurumenterwe elindo bagima bonkongereiga gaki omongina cherusa momanyi enjera tu gwanje tekeroka
twarenge koiriria atange ngana yebie komo ngina ntogoro minto to paka tokana chekinanga Jerusa momanyi abolio bagabana atoko mwachionsipi lakini Jerusa minto tibweba isane kana bogumeni lepo bokwo ugate bokoera ogendeka oburu bechibande chai di bagatoko koira gali ochiko twakera yesi tochandika bana tochandikete abana baito bakuri yali onya gotagete bagabana Nyamira County ogenda otule bitondo bire city mochari bigwakera yes Gekabanga kichore women repo tugachora ngakibona moko moroka aye baba mbuya mano yenda gakina botu agotomete igo egento ninki kobeka mokeira ibega nkebere kwera taraire ekebere keboro tigatogiate nyetugo kutokwerani ningana boigo abaonchiriria baria bagokora boda boda na barabo bagendere ko baba kwemurungereria kurwase orogongoro iga ababunga abanyandito mwana mwari ukigotokorera iga nabo tware gotiga nane chibigibigi ndowe moto bekera mafuta kuna cha moto bekera mafuta 20 moto cha siringi 1500 kero modienyi nonyina bonigo batogirie abasabu yabomanyakanite na Gen Z kubatakana mono kogendera kwigerera abakenya nonyina bo asaba mochirie igetambukire kiabo kwirira barabuko barira salenene enyorekane nga nigokorobekano kukwa bwatanigwa amo no webibwe bintu ebyo berera abonchira bekurase chiriga ya keroka gotaigora ebyasara byabo chinsa chamambia bunali tukolyare roroche chensi kwandamana yarenge chensi okwandamana okeyari kwandamana mbona iga saa 6:30 na abugire ngatware tuachane kire koruma bintorara tondo getaigore ya chensi gego icha ego rwane robo maene bwaito chensi mbiyamo nasogo chabana baito bali tuabyarete more chinguru ekiagera nyatarinwe onangora nyenza kayo tata ruetu moteigo sakayo ruo moteigo roikire nusu osire gotacha inse kulinda sinsemende nigo abahunchiriria baiga batogire gatia barai abo bako baigere kurwase county ya Nyamira endo batebere gwikabachi kunyaraka bako barigereria bwikirano ase chikura chirebotio oma engoka yatorwanereire Nyamira County yatorwanereire lakini tali konyora support ababwate koruchinsemo mbali bakenya komo butora maguru engoke guchikura na monga Eric Mongaro Kongo eginko reporter getaseni kya wanjete kya Ndize TV kurugiga ase omuchiriga okeroka enchego nkoroko Polycarp okara Miamono murikeito Polycarp karase orobo tiororo ikiranu chinga kechoni go ensemo yabasabeke gori ya Gen Z kurwase mu kibosongo babere bawe sokia na kwerera ugotaye sokia kwa bori tkoria rero nago korokorobekana buna yarubere asibatere una yenkubwatikana no weswana ni kwa basaria ayasobugatagatibwa bori tkoria jimane chinga kikorobekana ko kwa betego kwenekiwa nigo nonya nabo baruro kubore ucha saba saye kweneke bunango korabare ukorobekana ko murembe ekero kende yonsi na kuboria abaonchorera kweneke bunango babare maiso ne byasara byabo erioti babaisa koiberwa nigo baruro kubore ucha saba nyimbo kweneke bunango ikirania bare emeremo yabo asenchera ebwenerate asimono bamubuliro mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati kweneke abunoberega kurotota amagendero anina senyagitari ya Kisii teaching and referral murikyo ito Julie Kerwo no robot urwa senchera yoboime ensema ya kagori ya Gen Z nigo gesokire no gukwanira ikikiagerete mbesokia kurubikana seritkuria rero nigo batebabuna asokurubikana gwakorekanite ritkuria Jumanne nige bibago byasane neti na korente buraburu na boigo kuiba kurwa asabonchoreria babusongo. Leo hatujakuwa na maandamano kwa sababu juzi on Tuesday we had goons wenye waliingilia katikati ya maandamano yetu. Hao walikuwa wanajifanya maandamano kumbe kwa Kisii tunasema nebi bago chi protestation zo twale nturanyira abantu bakuibaga abusongo but lately twale na Tuesday ndonyorete chiguns chiretere busonga chikaibira abantu chigasala ibintu by'abantu abantu bagaitwa pakagenda mpaka butuko bakuiba guoka. Tunasikia vibaya sana wengine wakiingilia wakivunja biashara za watu ambazo wamekuwa nazo kwa muda mrefu ambazo zinakimu mahitaji yao. Haifai kuwa hivyo kabisa. Boigo nigo baragikyara guchasa abanyanyimba barigereretie bibago bigokora busaria bataireti gitambukiro kindi gyonsi nonya nabo nigo baburie abo bisaba kweneke buna kinyomba chibiasara nkurindo chire ekero ukurubikana ku marembe gogokorekana. On Tuesday kulikuwa na goons. Hao goons walikuwa wanaharibu biashara za watu and police were actually looking on them. They were doing nothing. What I want to urge the government is that police, please
kazi yenu ni kuprovide security. Don't associate with those goons. Yani munawaangalia tu na mfanyi kitu chochote. Those are the police. The police will make sure nga balende protect the properties y'abantu. Chiduka cy'abantu chirendu njibase kuibwa asengencho nga protest bwate. Itwagusabanga amandamana yetu tubwate buna Gen and millennials. Twagusabanga alendu n'abasigari. The second thing, Gen and millennials nako basabaiga intutogenda ko peaceful to call it the calls which is government the korobogambia because basically that's what we need in this country. Abasaya bonigo bakwanire nyagitari ya KTRH aseba sababuna obokorerwe nyagitari yo nigobore obubi nabate ababuna nonyamariogo tayo bono nigo bamusabira umugabana we county ya Kisii Mbarati kweneke buna ngukorera ari abantu emirimo eria mnabariyerete eira. For that tunaweza angalia hata with our Kisii level 5 hospital here imerudi imekuwa chini sana. You can just compare it to a mere dispensary. You can't get just quality services from the hospital yenye inafaa kusaidia wananchi kwa pamoja. Kwa hivyo mambo kama haya ndio tunafaa kuangalia na tukuligie KTRH Kisii Teaching and Referral Hospital. Keroko gendo rochire ni chichi ntambe asengenjo services chirali chire very slow. Secondly mali yogoteyo. Alafu kwa butu atebu kuna ki none mishahara bantu mbere wakana the way it's supposed to happen. Itoko sabanga services cha KTRH chimprove. So my message goes to the governor. Fix KTRH. Make sure nga bantu bale gali ngokora bale gazi. Egasi watebete ngokorora bakamara ikaruguru. Na ere itwetokora KTRH sibigu era beto manyenga KTRH okogendora mali yoko naro mundonyera services cha bwango egasi yaba raisi. Nonya nabonigo baburi abonchoreri bomucho bosongo kuba maiso eriyo kurinda obonchoreri bwabo. Ono tugusabanga abana biashara first of all babasongo babe vigilant ba make sure nga bakarwantu bande bonse bakubuna bamanya butari genzi go millennials bakora kibago protest. Ekyo nigo baro gusaba guchaso murai wenso muske William Ruto utuguterare ebarasa y'abawaziri asengencho yobokoreri bwabo buri inse. Sisi ombi letu moja tu kama wanajenzia ama ni nini ni rais aweze kutusikiza na kusikiza matokeo yetu hapa ni aweze kuvunja ile cabinet yake. The cabinet is decayed. It's a matter of fact. Gingo reporter ya Egitaseni Kiandizi TV Editarian Njuli Kerubu. Omusacha yamoko rwase kenyoro kiario meyo gotoka bunyagatani nigo abetaka gutigirwa chingo mu butubugukira rero nabantu batamanyiri asobgatagati bwo muci obosongo korengana nere nigo achite kugura mabere kurinda akabaga kobwatwa nabantu ababwategari ina ye Probox asbabete bakumubeka imena konyora abantu bandembare ngororo namagayo gokorerwa egakorekyo nigabete gakubekwe pigipigi goro gocha sobo muri Keto Vincent nabakagusanganere aiga na sekenyoro kiariomo ke gutoka sensemo ya bunyagatanyi ime ye county ya Kisii karona umerane no mosa yo muyo gotabakana buna nigabete kagosaga no butuku bugo kirero nona bogo ikiraboni yakorenga no mosa yo atogutigana na yakoregia korekana bo igase mbia ya bono niga no mosa gote yabuna abantu batamanyiri barenga segari ye Probox ya sensemeria yo mucho bosongo nigo babete bakumusaga na kumubeka segari yo goika kumuira nsema ya nyancho abase babete bakumutigera gisurege tindi nona bo ikiraboni ga eromanyini gote abuna tamanyiti mbanto kiaba nande kerenga gyo kumuitangire kieke andake nsanganera sengane mwate bina kiakuruko nabo gatorera asubwenge ekoligia kole kanto tukobo kira lero aso musao yabete kagosondake asefede yumuri Ndizi TV nabo gotebana kiakuruko nanda ndaka totebina engi yakole kanate litangane tokuru ngora aso gosagano nabantu batamanyiro tukobo kira kiakuruko cha sama tanguru kuchofri onsongo kisemba yalenge jinsa jenge sasa jabo tuko ntena achite doka kugura mabe anagora maberuna nere ri gwantara ri uchenche Probox igotena bakombwata ga buna bambwate ga kumbe Probox imanto mbara basibire sita bakambwata bakambekerania iga bakanjere Probox bakanyanjo twigeta bunyanjwa ebae twigetiga bune mesiko na uchaka kuituria kango boli ningi mbali gukwana igatoko ama bagatanga oyo musibole mubwatu no yata musibole kyango buli nenga mainga matuba kuruchimiro akabwata bakambeke kali mewa kandeta kanda bakataoni iga channel randa bodi ya channel kerwanda diranda bodi ya channel anta indoro monto maite buye bike ande anko
Ngobe ngabwata ngabate mongo ngobe aiga semenya temi ngombero. Kubata bante ya elige tia to konyoru monto manyete. Aho kobe saino ojikwana gitana boranda nyombo kwere nyombo turo juno. Igo kwabate tumenye ngweduka. Ansen chudiga wiske duke. Amabere kwa korande nyomba. Amabere na alkora nganda nyomba. Bambo ate bakangi mugo bakangiro chinyanchwa. Ndaka abantu abanki babu ata obalenga segali probox. Babu ate amor ni chinyundo. Anga abantu balenga segali yo aho bali ko baita. Sita banda benge sita ba utuita sita balenga babete chimaski. Ndaka ngwate metoko bolingi bako babolia nani nki babate betingi bako baitera. Ba kwanti kende kyanse banda to tuita igalio. Naga yogo itwana kwate betigwe. Maga wana ilina itiro yo toke da yo da ngasi boru. Na roche to ngonya koruga buga ba. Na epic pinaro akane to monte miakanda. Ngieko gero tachete minyungu asomete kabitirio gachamba kankasino. Na da twangira sementa bakakana. Watana bora ando kwere nyomba tigane sai no bero. Iyo. Ndako yo kolete tena kiate betigo ana kia gote banka ya korusi na ninkia gero koleta. Oya ate tikutaba sote bakende kionsi ate benchira nyorangitire. Ngana maithe okaba manyitha nyorangitire. Onda tagoja. Andaka maga yogo itu kwa irunya getali na ne karotare kanya getali yo chikobwenwa. Tinda irwara nya getali na bande bunande. Tinda irwara nya getali. Ngati yega kolegi akole kanu monchu muri gutako bokia lero ana somo chobosongo kolengana nenka nigegendete kuikalia koleke mekera kalibaga ndikubolia eserikali kwa nekina ngutingiro bulendi ane muno gocha saba menyi bensemeyega kolipota ya Ndizi TV kuruka iga senseme ya ryomo yogotoka iga bunyagatanyi imeje county ya Kisii letera nenchi nkurukwa Vincent Onyancha. Togos kabosioni go omuri kyomonene wekyombe yakupeta sorosa ya Rwakisi Joseph Abinja aruroko bore ocha serikali anene wizara yesemi kuligerera bujya ebirengereryo byabaworokia abanene b'ekisukuru kye secondary ebaba kobwatoka ase bikaro byabo byakera omwaka imeye county ya Mombasa. Abinja nigasegetire buna grade ya 5 na 3 nabo igo kianda nigo bwente koba asensemo ya senior secondary ero nali aboroki wabara konyora chinga chinyororo chogo ikirania ekerenko ekiya yetsemi yani gachire chinga kebirengerero abigendrete ko muswa gusekorwewa ase chiskuru choboroso ekero okuboya kugenderete korwewa ase grade kya 5 na 3 nabo igokianda akobekwa asensemo ya senior secondary. Ndagoteba na abantu baito ku secondary kesha leadership in the entire country. Baumera na Mombasa conference yao, and they had very good proposals. Na intumuna stakeholders as mangana ejisemi, we wanted to echo their wants muna bateba because na intu inero musimamo itumuna kupet toka teba na just every class keri ekorokuna grade 8 and grade 9. Iye serikali tigere few proposals chiae ekole bwango ebeka abana bali ya senior secondary schools because in senior secondary schools no to bwate enough infrastructure no to bwate amagacha isaini byasimbiro laboratories injiro libraries injiro abali mumbaro because in junior school for now abantu bagosomya no bwate diploma and degrees kwanda kuchigoro so abantu bali ba primary ba P1 they are not allowed to gosomya abana ba junior school because already that's what is in the proposals chari towards in the secretary ya so to serikali bona asiko for serikali go save more tibese jirike gusumbuka kuti wakacha na infrastructure every school komende class ya grade 9 ko kwagacha chira laboratory nebintu binde tibese chitige tumie ku employ more teachers kiagere binte binga ibintu cha kwanda into west in those institutions kiagere already binte bitara available in our schools nande kero go transit oja kobara isi kero mwana ale grade 9 okogenda 10 11 12 akonyora na at least is in the same environment injira ko nurtured for now. What we are getting into munaba abayiboli nande and munabarai abana babali in junior school bali in public junior schools bampanyeti the apparatus items because of those laboratories ekero wacha kwanda senior school bakomerana na abana bamu abo barule private institutions chibwate those apparatus chibwate those infrastructure babwate swimming pool babwate kiregento aba bantu bona bacha kuligirani bayirode na they are nothing, they don't know anything.
Igo serikali should review this. Magega yobochori bwaba director bekimerigie chae go korekana se chinsemo aoni go bono omo director sereta Mary Wilter Jacob abeirega wesokia na wakira abalemi ngambia mono asokumwira nenda sentunda yende erioko bakorera emeremo ase factory ya Ugembo na boigo berege na omo director asemona abeirega ko bolia kogendera ko bekomokia asogotora echae erenki ya erioko bakonya kogendera kwenyerera engere yabo asenchera erengia nigarire iraje guche kugendera kurwa bokoreri borubya eryo gukinya oburemi bwekemerigie chae ase factory ya Ugembo na boigo eberege ntwagete chikura abalemi bagatoirania nande ntunda ya kabere ono igongwa kera abalemi bane ngambia mono asinginchu gutoirania emiremo tubakorera emiremo ubo maene echae tukanya ya chira satambe andi ni nyasao tokonyire twabamentra chibesa inke andi konyantura ba bonus mbono tukuchikuba bonus yabo yonkwirania abalemi sigasingia bakorte kongirania bakorere emirimo nabo igo nande nkubairania ngambia mono onyari arengeri tukorie sabato abasogete bagake kura asaba seseni andaba mentere nabari batanya arete gosoka bonsimbia mono ekogara tinga kisita bancherete igo tari gosereka to wake sabato abenga munura nyore ngombe yao yagure ngoroje konye wabona 92 ntu agetembia mono onye chiachite njereyo nasinge njo yeri chikuri koti kurantiari wetani mutinyo gatano rimo kugenda mutinyo nde wabona bari mwerwete mbia mono nyasaba seni twanyori robo bui Ugembo factory directors once into iranete igere merememe ya Korigereria ria bireka okerekana iskero gongoru agusi ni goritkoria rero aba waziri baba gutwara egeikaro ekiakorekana se nyumba y'obura State House imeyo mucho Nairobi korawa n'umurai wense Dr. William Samoei Ruto iro kwanira amangana ao anene igoro yengana y'oburendi meyense ya Kenya korwa chinga kyokorobekana wachagete koenekiwa anabasabe kegori ya Gen Z ero kwamereria finance bill nigaba waziri abo baba kumanywa mange anene igoro yo gusaliwa nibo ya serikali ne y'abananchi kwerera ogotomwa kwa banajeshi ba KDF ase okobwatira n'abanyanyimbo elio koreta obotoera Ruto nigabaga gotabunekerenga kya ekenene no koenekia buna amaoncherera berega korokana ime yense ya Kenya asobuya bwamambia murikeito Dorcas Kemuma na Mange aiga yabasaye kora okorobekana asegeka gechikisa tobono kubwatekana no kwamereria moswada bwechibesa bu mwaka 2024-2025 nigo bono litukuria rero murai wense Dr. William Ruto araige ikaro amona bawaziri baye asamagacho ya serikali aseta osimeyo mochi o Nairobi asekirenge kinene kigeikarekyo kyarenge okubanga meroberio yo kwirenensi ya Kenya asegwenerete nabo igo chinchira choko yesuke motwe boigo koyera asege karekyo nigo bakwanera chinchira okorobekano kwo kwabetego korekana asomarembe amatuka matangani kolinde asabantu bakageire ko babasalia basoete gati nagoturwania okorobekano kwo na koirera obosalia bwe nibo y'Abakenya amone ye serikali gusaliwa asekulende abawaziri batebabuna abantu mbale bakageire agotuma abasalia ryo gusalia okorobekano kwo asebono babolie wizara yoborendi kwenekina abasali bali babete bagosalia enibo nagosamba chiduka chabonchiria nabo igo gukora bwibi bwimukirigwe getambukiro egetindi kerichiko Chinga kichege karekyo murai wense ni gatebabuna echine chinga kibono serikali yebwenete kobeka emeroberio ukora moncheria yaganeri meyense ya Kenya lyo kwena kibuna ense yagendereire nagosuka motwe
kwanera igoro ye finance bill eyaba kegotuguterware Ruto ni gateba buna ikigancha gia serikali ni gobono giachakirie meroberio yo gukora monjoria asomoswado ywe irio gwikirania amaganio y'Abakenya asamente goteba buna ni gobarachikwa na kibuna ingokiania bale budget asokorigereria emeroberio eria ekwegwa libagari tangani neria ekoraganya asebono aseboigo ateba buna nonya nabo oika baligereria tibaba isa goturbania emeroberio ya mana ase serikali aba waziri nigo boigo bakwanira igoro yo gwikirania magendero ime yo mocho Nairobi anene asokorosia ebara ya chigari chomuliro kilomita eme mo 50 mo nesato igati ya yande Dorcas Kemoma, Ndizi TV. Abarai bedini yege Islamu inse ye kiombe kia subkem nigo besokire na gukwanira kurubekano kuko abagoko ariganiwane kegori ya Gen Z asichinsemo au ime yense ya Kenya nigo bamuganiro muraiwese Dr. William Samuel Ruto kwenekya buna abayanyimbo tibali gotumeka chinguru chietanitie kerengo chingaki chokoreta obotoereru chingaki chokorobekana asebo igo babere bako boria serikali gotenenera emeroberio yokobaenia bale bagosiria amagimabo kubwatikana nukoraswa n'abanyanyimbo ase amandamano nigo bamuganiro muraiwense Dr. William Samuel Ruto okora maunchererio anena sensemo yaba waziri abumo no baichiramangana yobo kurumi na gutaikirania emeremo yabo asenchera ebwenerete asemo no basabire omorembe no botoerere kwenekiwa imense ya Kenya which are quite apparent and within your means to do or to initiate within the premise of our laws and constitution. Specifically, we urge you to take the following actions. A, undertake an overreaching reorganization of your government by, among other things, trim down the size of your cabinet to 14. Rid your cabinet and government in general of those functionaries named in corruption, waste, fraud, and abuse of public resources. Immediately reconstitute IEBC. Undertake and facilitate the audit of our public debt, enabling public participation in an inclusive, transparent, and accountable manner. Provide leadership for the prosecution of corrupt individuals at all levels of government. Kenyans need to see heads rolling. Remove all unconstitutional offices. In conclusion, we empathize with our nation specifically, especially with our youth, who are wounded and mourn with the families of their death and fallen fancards in our youth and GNCs. We Muslim leaders and the entire Muslim community remain available to provide counsel, advice, and any assistance. Mugavana we kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nigaganirie kamati ebunge ye Senate igoro iyotereta mangana yobo bagiwe nibona baigo chibesa ko unenkia oboteneleli we kaunti ya Nairobi Metropolitan Services akobwatkana nedeni ya chiringi chibilioni 15 eyo gosechio chietigire magega gukwana chinga kekira nabosi obwe komite eyo nigononya na baba kagoteba buna serikali nigyo ere asagia akoira nelia amabori igoro yenibeyo nigabaga kumochia egatia bachumbe na boigo aba senator agosonana no bokoreri bwe serikali ya county. Allow the governor to tell us, because people ask me these questions. Chair. No, I know where he lives. There's no problem of garbage there. I know where he lives. So, Chair, allow the governor, please, just for the sake of people of Nairobi, let him explain what is going on in garbage collection. The government give you the support because there are too many people who have a vested interest on how the garbage is going to be collected in Nairobi, and that is the challenge of God. And I think we need to start talking about these things. The county is still in the same mess. Apart from pending bill, we still have waste within the city. That is what we are asking as far as the current situation is concerned for the suppliers being paid. They have used their money to where they are and they need to get paid. And the reason why I interjected at that point was Senator Tabitha was then almost shouting about current contractors without disclosing the facts that they are. Now, I am not the registrar of businesses, so I don't know beneficial ownership. But I will tell you, senators and MPs actually push for certain businesses to be paid. You know? That is true.
Senators and MPs push for businesses to be paid, contractors to be paid, lawyers to be paid. You know, I will not mention names because that is not why I'm here. Mwanchio murigere bono roboti oruo korwase county ya Nairobi na rogotoreta mwere wa maye chinse sota senchera ere yobwekera nungo wakira ngambia munase ogendrete go torigereria kurwa bali mwensi mugendrete go tubwatia chinse motie metanda ngo bakira ngambia monondo cha sense mo ya Facebook iga omwana Efirimbi KE agoteba niko ndani adikikomo kila unyakes no ara mona intwe Pius Osoro chairman ye chinsana kombia mono Adolphine Mora Patrick Ototo egatia banda bange bali mugendrete gotobwate tokubakira ngambia mono nyora semero bironsi ya Ndizi TV na bogoto nyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyora wetera Ndizi TV News ase website yeto www.ndizitv.net eri otogendre gusanga asubwamo eri terane Evelyn Osero uri tobwatira na sensemo yebimanyerero nigakoro kwa Lydia Muse na wigo Petronira Mukeira nero ine kyachibicha neryogi cyawekere asenchira yabene gukuganeria oburigere boro bya semero bironsi chinga kyonsi na wigo obutko borobotairero Omwanchu muliyeli ya television ya Ndizi TV mbiyamona